Woi, Pek. Isuak Minggu ndak? Lai talok ang main kelereng jo den isuak? Ayo, Pek. Lai talok dang, ndak datang, tanganiang duo ko. Ah, adih. Ha, main kelereng bisuak lah. Jan lupo bawa kawan cewek ang ndak? Ah, aman tu. Adih. Ah, awak bawa pasti sukuang jo nyo, Mang. Adih. Awas ndak datang suak. Ah, tu baa. Ndak datang den. Adih cantiak talingo ang, lai tahu dek ang. Singguang di lokasi singguang. Adih bisuak di ma? Di lokasi biaso? Yo, di biaso. Ah, di tampek awak main-main biaso? Ayo. Adih, adih, adih. Dih, awas ndak pai suak. Jan lupo, rancak bawa cewek dih. Eh, beko naksir lo kalian. Ah, ndak tanang se lah, ndak. Adih, adih, adih. Oke, baik, bawa banyak kelereng-kelereng deh. Adih, ha, bisuak, bisuak, ha. Ah, mantap. Lah. Den tuka peran ang deh. Ang den pecek jadi buyuang. Abang cako gilo nak. Kuat lah, ado ari kini. Deh. Eh, jam 8 kiro. Deh. Iyo ah. Awak ka main kelereng jo paja ke. Deh. Ngantuak juo lah. Baa. Mandi ndak? Mandi ndak? Yalah, mandi lah. Kama ang, Pek? Oi, kanuang. Ah, Mak. Pai main santa. Lu jadi lapeh ang, pagi lu lapeh ang lu. Eh. Siko lu ah. Eh, adih. Kanuang. Pagi lah main ko jo ang. Deh, main kelereng santa jo kawan, Mak, ah. Nak makan ang lu, makan lah lu tu, Mak siap apo cako ah. Buek samba. Makan lah lu. Deh, maleh makan, Mak. Lah kanyang wak, dalam cako lah banyak lo makan wak. Beko lah makan ah, ko tasasak wak ah. Ah, apo ilo ah? Ah, iyo. Pai lah main. Kalau lambiak pulang awas ang. Oke. Ambiak lah pulang beko. Eh, lah, pulang. Dia di, den toilet ah. Ha, pindah tu ka kaki, ha. Kaki, ha. Siko, ha. Eh, pindah kapalonyo, ah. Lah, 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 lah. Woi, kalera, dak punyo mato ang, baa ko? Ai, ko mato ang, mungkin siko mato dang, ah. Neh, alah baju miru-miru, baa ko? Ado lah, putiah, putiah. Eh, lah, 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 pek lah, pek lah, lah. Ah. Moi. Oi, jan lamo nang ang. Neh, iyo, aman tu mambohongi, kiang. Apo nak main game, mambohongi, main kelereng, mambohongi. Molah pek lah. Molah. Woi, tu pintu kau nak tutuik yo, Ra? Eh, iyo. Masuak maliang itu, apo sampai pintu? Lamo, gai, ledak ah. Malah. Eh, tingga kelereng den. Deh, kok pulang apa jalan? Eh, yo santai palo, kiang. Yo, napik lo, antik ko mah. Ya deh. Jo lai-lai kau. Untuak kau. Kau. Kau kayaknya. Eh, malah si Gopek ko ah. Lamo ah paja lai. Eh, lah ponek kami mananti eh. Tibo siko caliak lah, ado jontiak gadang palo paja, liak lah. Panah paja ka tanah. Ha. Lah dari tadi lo nunggu ko lai. Lah muak lo main-main kelereng ko. Lah. Woi, anak urang. Aku bacewek, bah. Eh, lah tibo ang rupo dari tadi nunggu di ang ko lai. Ya, amak den tu berang-berang juo. Eh, jontak ni ngancik lo. Deh. Eh, awak buek cewek nyo lah deh. Hilang leh, aleh. Cewek hilang. Iyo. Nah, hilang. Woi, kalamahan anak den!